Lañset eo mordreizher kentañ ar bloaz zo tremenet dre Vrest dec'h. 20 ehan emo-se a zo war ar roll e 2025. 30 000 treizhad a zo gortozet e kêr ar C'huzh-Heol. Pep hini anezho a zispign tro 12 euro ha 60. Peadra da lakaat tiriad Bro-Vrest da c'hounit daou vilion a euroioù. Adora a oa un tasmant. E-kreiz mizvezh ar brezhoneg oa bet aozet ur skrivadenn e Roazhon, un darvoud digor d'an holl vrezhonegerien, bras ha bihan. Mont a ra ne oa ket diaes hag evit tout an dud oa. E rann an dud gour oa aet ar maout gant Yulia, ur Rusianez o vevañ e Roazhon er mare-mañ. Desket 'meus ar yezh ma-unan er gêr pell zo, kroget on 15 vloaz zo er gêr e Rusia. Divezet 'meus d'ober studi heureuzon evit tapout an diplom peogwir 'meus graet kalz traoù dija evit ar brezhoneg ivez. Skrivet 'meus traoù, embannet daou levr evit bugale met ne c'hallan ket labourat ez ofisiel hep diplom neuze e oan e soñj da gaout an diplom a-benn ar fin. Stummañ brezhonegerien nevez eo unan eus palioù kentañ Skol an Emsav abaoe 1969. N'eo ket aes, met un tamm aesoc'h get ur strollad mat, get tud o... Enfin, get tud a c'hallomp komz ivez goude ar kentelioù, ar c'hentelioù, ya. Me 'm eus graet studioù war ar yezhoù neuze ya, ur yezh ouzhpenn n'eo ket ken diaes evidon met n'eo ket aes. En holl, hanter-kant den gour a vo deuet ar bloaz-mañ da zeskiñ brezhoneg e stummadurioù c'hwec'h miz etre Gwengolo ha miz Even. Oc'hpenn stummadurioù micherel ur miz tri miz e reomp-ni kentelioù noz ivez, kente, penaos un euriad entier ar sun, muioc'h dudi. Aze hon eus gozet 300 skoliad bremañ bemple e skol an Emsav. Hag oc'hpenn-se hon eus ur stummadur etre, da lâret eo ur stummadur fonnus a-walc'h, met aveit ur re n'hellan ket monet d'ober ur stummadur ur miz l'an amzer da skouer. Alice a labour evit holl embannadurioù ar gevredigezh. Ar gelaouenn daouviziek Bremañ, ganet pemp ploaz ha tregont zo, ar gazetenn bedagogel Hashtag brezhoneg hag an holl destennoù enlinenn. Dastum a ran ar pennadoù digant tout an dud ha war-lerc'h 'vez savet ar vaketenn ganin, tapet ar skeudennoù, aozet ar c'henlabour gant an ti-moullañ ivez ha war-lerc'h ar gasadenn. Ennañ ne chomo ket a-sal labour Skol an Emsav rak stajoù 'vo aozet ivez evit bodañ brezhonegerien ur wech c'hoazh.